Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ. Уе зӕр хорз. Абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый фӕнысан кӕндзынӕн. Цӕгат Ирыстоны таможня 2019 азы куыстӕн скодта хатдзӕгтӕ. Уый фӕдыл сарӕзтой сӕрмагонд ӕмбырд. Архайдтой дзы республикӕйы барадон уагдӕтты разамонджытӕ ӕмӕ минӕвӕрттӕ. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ӕрныхас кодтой, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Ансамбль Хъуыбады-йы архайджытӕ Хъӕдгӕроны культурӕйы галуаны ныр кусынц цалдӕр мӕйы дӕргъы. Ныронг сӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Архайынц куыд хъӕуы, афтӕ республикӕйы фестивальтӕ ӕмӕ конкурсты. Ӕрӕджы рамбылдтой конкурс Иры фарн. Цавӕр фадат сын радта, уый тыххӕй базондзыстут. Дӕхӕдӕг дӕхи къухӕй кӕй скӕнай, уый зӕрдӕйӕн ӕнцондӕр у, ӕхсызгондӕр. Нымӕтын дзаумӕттӕ аразын базонын нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй райдыдта кусын проект «Национальная школа войлока». Йӕ фӕлгӕты аразынц дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, сӕ арӕхстдзинад бафӕлварын ис 200 адӕймагӕн. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны 11 хъӕуы ацы аз фӕзындзӕн ног газуадзӕн хӕтӕлтӕ. Фыццаг афӕдзы рдӕг фӕнд кӕнынц саразын проектон куыстытӕ, иннӕ афӕдзы рдӕг та арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады пресс-службӕйӕ. Ног газуадзӕн хӕтӕлтӕ сараздзысты Джызӕл ӕмӕ Хъобаны хъӕуты, ӕрдзон газ кӕм нӕ уыд, уыцы уынгты. 3 километрӕй фылдӕр газуадзӕн хӕтӕл ауадздзысты Ӕрӕфы районы Цыколайы. Алагиры районы аиваздзысты ног газуадзӕн хӕтӕлтӕ 6 километры. Кировы районы куыстытӕ цӕудзысты Комсомольскӕйы хъӕуы. Уымӕй уӕлдай, профилон министрады фӕнд кӕнынц 15 объекты баххӕст кӕнын. 2019 азы сыл райдыдтой кусын. Программӕйы иумӕйаг бюджет у 37 милуан сомы бӕрц. Сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн лагеры иу боны фӕуыны аргъ у 725 сомӕй 755 сомы онг. Уый тыххӕй республикӕйы хицауады ӕмбырды фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны социалон райрӕзт ӕмӕ фӕллойады министр Хуыбаты Барис. Ахуыргӕнӕндӕтты лагерьты иу бон фӕуыны аргъ та у 105 сомы. Уӕлӕмхасӕн ахуырадон уагдӕтты у 125 сомы. Санаторийты 905 сомы. Аходӕн аргъ та у 312 сомы. Уый хыгъд денджызы былгӕрон цы дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ ис, уым иу бон фӕуыны аргъ у 1350 сомы. Республикӕйы паддзахадон бюджетон дзӕбӕхгӕнӕн лагерьты та иу бонӕн бафидын хъӕудзӕн 312 сомӕй 489 сомы онг. Профилон министр ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй лӕвар путевкӕтӕ ӕмбӕлы сидзӕр сывӕллӕттӕн ӕмӕ ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыцы сабитӕн. Уыимӕ ма йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты хсӕн цы сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнынц, уыдон. Уӕрӕсейы куыстагур адӕмӕй ӕххӕст къуыри кусын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц сырӕзт 83 регионы. Цӕгат Ирыстоны та хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аивта. Уӕрӕсейы дыууын дыккӕгӕмӕй дыууын ӕстӕм январмӕ сырӕзт 3,6%. Ӕдӕппӕтӕй 684 000 адӕймаджы. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ бӕстӕйы фӕллойы министрад. Ӕппӕты фылдӕр куыстагур адӕм фӕнысан кодтой Адыгея, Буряти, Хъырым, Тыва, Магадан, Новосибирск ӕмӕ Сахалины областы, стӕй Севастополы. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Пензӕйы областы куыстагур адӕмы нымӕц фӕкъаддӕр. Дыууын ӕстӕм январмӕ 16 000 адӕймагӕн сӕ куыст урӕд ӕрцыд сӕ администрацийы амындмӕ гӕсгӕ. 76,6 мин адӕймаджы куыстой ӕнӕххӕст кусгӕ бон. 933-йӕн та снысан кодтой улӕфты рӕстӕг. Куыстдӕттыны комитетмӕ ацы рӕстӕджы мгъуыдмӕ куыстуӕтты разамонджытӕ фӕнысан кодтой 1,4 милуан бынаты. Цӕгат Ирыстоны таможня 2019 азы куыстӕн скодта хатдзӕгтӕ. Ӕмбырды архайдтой Цӕгат Кавказы таможняйы управленийы разамонӕг Альберт Мавликов, Цӕгат Ирыстоны таможняйы хицау Сергей Троцкая, республикӕйы барадон уагдӕтты разамонджытӕ ӕмӕ минӕвӕрттӕ. 2019 азы Цӕгат Ирыстоны таможня кусы ног хуызы. Ног фӕткмӕ гӕсгӕ транзитон уӕзӕгтӕ сгарын, барын ӕмӕ сын сӕрмагонд гӕххӕттытӕ кӕнын фенцондӕр. 2019 азы Цӕгат Ирыстоны таможня пълан ӕххӕстгӕнгӕйӕ федералон бюджетмӕ ӕфтиӕгтӕ бахастой 162%. Уголовон хъуыддӕгты фӕлгӕты ӕнӕзакъонӕй товартӕ байстой 67,5 милуан сомӕн. Се хсӕн культурон хӕзнатӕ, тамакойы продукци, транспорт, ӕфсӕддон техникӕ, уыимӕ ма наркотиктӕ дӕр. Административон ӕгъдауӕй ивартӕ рафыстой 17 милуан сомӕн. Санкциты чи бахауд, ахӕм продукци фесӕфтой 6 тоннӕйы. Се хсӕн халсартӕ, дыргътӕ, цыхт. Уыимӕ ма Уӕрӕсемӕ ӕнӕзакъонӕй цы адджинӕгтӕ ластой, уыдон дӕр фесӕфтой. Ӕдӕппӕтӕй 11 тоннӕйы. Сӕ аргъ 13 милуан сомы. Уыимӕ ма таможняйы кусджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ацы аз Гуырдзыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн арӕны хӕдтулгӕтӕй цӕндтӕ ивгъуыд азтимӕ абаргӕйӕ фӕкъаддӕр сты. Суткӕмӕ кӕд Уӕллаг Ларсы уадзӕн пунктты сӕрты хъуамӕ пъланмӕ гӕсгӕ ахизой 200 рог хӕдтулгӕйы ӕмӕ 170 уӕзласӕнтӕ, уӕд ныр суткӕмӕ арӕнты сӕрты ахизынц 1000 рог хӕдтулгӕйы. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны Сергей Троцкӕ кусджытӕн йӕ хъуыды загъта сӕ бӕстон куысты тыххӕй. Теркаг милицӕйы фӕзынды 155 азы боны кадӕн Дзӕуджыхъӕуы мидхъуыддӕгты министрады историйы музейы уыд лӕгдзинады урок. Мадзалы архайдтой Цӕгат Ирыстоны истори ӕмӕ археологийы институты ахуыргонд Феликс Киреев, мидхъуыддӕгты ветеранты советы сӕрдар Петр Сазыкин, уыимӕ Рахизфарс ӕмӕ Горӕтгӕрон районты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Феликс Киреев радзырдта, теркаг милицӕ йӕ рӕстӕджы куыд фӕзынд, уый тыххӕй. Ахуыргондмӕ лӕвӕрдтой фӕрстытӕ, ӕнӕ дзуаппӕй ничи баззад. Теркаг милицӕйы структурӕ фӕзынд 1865 азы. Йӕ куыст кодта территориалон фӕткмӕ гӕсгӕ, сӕ дӕлхайӕдтӕ хуыдтой сотнятӕ, зӕгъгӕ. Бирӕтӕ йӕ нӕ зонынц, фӕлӕ йӕ рӕнхъыты службӕ кодта Хетӕгкаты Къостайы фыд Леуан. Теркаг милицӕйы минӕвӕрттӕ уыдысты бынӕттон адӕмыхӕттыты ӕвзӕрст адӕм. Офицертӕй бирӕтӕ хӕцыдысты уырыссаг-япойнаг ӕмӕ фыццаг дунеон хӕстыты. Ӕмбырды фӕстӕ архайджытӕн кӕронбӕттӕнӕн сарӕзтой музейыл экскурси. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Брытъиаты Феликсӕн ныхасы бар. Республикӕйы сӕйраг паддзахадон архивы арӕзтадӕн проектон-сметон документаци саразыны тыххӕй рахай кӕндзысты 10 милуан ӕмӕ 400 000 сомы. Республикӕйы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дзоблаты Зураб куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй 2020 азмӕ республикӕйы адрисон инвестицион программӕйы ивддзинӕдтӕ кӕй бахастой, уый тыххӕй проектон иртасӕн куыстытӕн рахай кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ 14 милуан ӕмӕ 700 сомы, ӕмӕ ма проекты гӕххӕттытӕн скӕндзысты экспертизӕ, сӕ фылдӕр хай та бахардз кӕндзысты архивы арӕзтадӕн. Дзӕуджыхъӕуы полициӕгтӕ басгардзысты банчы картӕимӕ баст уголовон хъуыддаг. Барадхъахъхъӕнджытӕм йӕ хъаст бахаста Дзӕуджыхъӕуы фӕндзайаздзыд цӕрӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йын йӕ чыры телефонмӕ ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ адӕймаг ӕмӕ йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Сылгоймагӕн радзырдта, йӕ картӕй йын чидӕр ӕхца сисын кӕй хъавы, уый. Цӕмӕй ахӕм цау ма ӕрцӕуа, уый тыххӕй сылгоймагӕн ӕрдомдтой банчы картӕйы тыххӕй ӕппӕт информаци радзурын. Закъонхалджытӕ тӕккӕ уыцы рӕстӕг картӕйӕ систой 30 000 сомы. Слестгӕнӕн органтӕ ныридӕгӕн хъуыддаджы фӕдыл сарӕзтой басгӕрст. Барадхъахъхъӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй цӕстфӕлдахджыты фӕлитой митыл ма ӕууӕндой. Цӕмӕй сывӕллӕттимӕ транспортон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр уа, уый тыххӕй Ӕрыдоны районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ аразынц «Уроки дорожной безопасности», зӕгъгӕ, уроктӕ. Сӕ фӕлгӕты скӕнынц викторинӕтӕ ӕмӕ ныхас кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Полицейӕгтӕ радзырдтой сывӕллӕттӕн, фӕндаджы сӕрты ахизгӕйӕ, адӕм арӕхдӕр цавӕр рӕдыдтытӕ фӕкӕнынц, уый тыххӕй. Зӕгъӕм, фӕндаджы сӕрты хизгӕйӕ музыкӕмӕ хъусын у тынг тӕссаг ми. Уыимӕ ма зымӕгон бон фӕцыбыр вӕййы ӕмӕ тагъд баталынг вӕййы. Полицейӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ. хуыздӕр у рухсыздахӕн дзаумӕттӕ дарын. Сывӕллӕттӕ цымыдисагӕй байхъуыстой барадхъахъхъӕнджытӕм ӕмӕ сӕ фарстатӕн райстой дзуӕппытӕ. Футболон клуб «Алания» Владикавказ схӕццӕ Туркмӕ. Уым сын сараздзысты дыккаг ӕмбырд. Клубы сӕйраг тренер Гогниты Спартакы ныхӕстӕм гӕсгӕ тренировкӕтӕ кӕндзысты фӕндзӕм февралӕй ӕвддӕсӕм февралы онг. Ӕдӕппӕтӕй сты 26 спортсмены. Фӕнысан кӕндзыстӕм уыимӕ, тренерты сӕрмагонд уынаффӕмӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц саразын цалдӕр уӕлӕмхасӕн матчы. Ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппӕй рынчын адӕмы эпидемиологон уавӕр Цӕгат Ирыстоны раздӕрау у зӕрдӕхсаинаг. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды цӕгатирыстойнаг управленийӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй алы аз дӕр сезонмӕ гӕсгӕ ацы афон фылдӕр кӕны гриппӕй ӕмӕ ӕхснырсӕгӕй рынчын адӕмы нымӕц. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъуыдымӕ гӕсгӕ, республикӕйы ӕппӕт ахуырадон ӕмӕ скъолайы агъоммӕ уагдӕттӕ сӕхгӕдтой карантины. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыры уынаффӕмӕ гӕсгӕ, ома ӕхснырсӕгӕй рынчын сывӕллӕтты нымӕц нысангонд кӕм у, уыцы бадзырдмӕ гӕсгӕ. Профилон министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ахуырадон куыст ӕрлӕууын кӕнын хъӕуы 35 январӕй 3 февралы онг, фӕлӕ йӕ ныр аргъӕвтой 10 февралмӕ. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕзынд хистӕрты совет. Йӕ сӕргъы Русь организацийы раздӕры разамонӕг Юрий Бессонов, афтӕмӕй. Совет кусы республикон хӕлардзинады хӕдзары. Абон сарӕзтой дыккаг ӕмбырд. Ныхас кодтой сӕ куысты хӕсты тыххӕй, уыимӕ ма бӕлвырдӕй ӕркастысты, ацы аз цы снысан кодтой, уымӕ дӕр. Сӕрмагонд цӕстдард аздӕхтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75 азы бонмӕ цы кадджын мадзӕлттӕ фӕбӕрӕг кодтой, уыдонмӕ. Ахсджиагдӕр у, цӕмӕй ацӕуой ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Зӕгъӕм, мадзӕлтты хсӕн ветерантимӕ фембӕлд. Ныхас кӕндзысты, цавӕр фарстатӕ сӕ тыхсын кӕны ӕмӕ сын цӕмӕй ис баххуыс кӕнын, ууыл. Нӕ республикӕйы 107 национальносты минӕвар цӕры, нӕ? Махмӕ та ӕнудӕс сты ам нӕ хӕлардзинады хӕдзары. Уыцы ӕнудӕсӕй кӕд ма дзы фылдӕр уыдзӕн, уӕддӕр сӕ райсдзыстӕм нӕхимӕ, фӕлӕ дзы ӕнудӕсӕй къаддӕр нӕ уыдзӕн. Ахӕм хъуыды дӕр нӕм и, мӕнӕ ӕрбацыдысты, зӕгъӕм, Белоруссийы ӕхсӕнад саразыны фӕнд сӕм ис, Украинӕ фӕстӕмӕ цӕмӕй райгуыра, айразмӕ уыди, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕхгӕд ӕрцыди. Уыдон дӕр фӕстӕмӕ ӕрбацӕудзысты махмӕ, стӕй нӕм финский общество дӕр фӕстӕмӕ ӕрбацӕудзӕн, нӕуӕг хъуыды дӕр нӕм и, Казахстан дӕр нын загътой, фӕнды нӕ ам саразӕн ӕхсӕнад, уыцы ӕхсӕнадтӕ мах сараздзыстӕм нӕхи хӕлардзинады хӕдзары мидӕг. Педагогон дӕсныдзинады республикон конкурстӕ «Лучший учитель года» ӕмӕ «Педагогический дебют» райдыдтой Дзӕуджыхъӕуы. Ӕркасты архайы 65 адӕймаджы сты республикӕйы алы районты ахуыргӕнджытӕ. Абон уал Хетӕгкаты Къостайы номыл ӕртындӕсӕм скъолайы дуӕрттӕ байгом кодта ӕхсӕз адӕймагӕн. Уыдон сты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Ацы конкурстӕ ӕнӕмӕнгӕй кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ацы конкурсты рабӕрӕг вӕййынц хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ, равдисынц сӕхи, се скъолаты, сывӕллӕтты, ӕмӕ уый стыр хорз хъуыддаг у. Архайджытӕ ацы скъолайы зӕрдӕргъӕвдӕй сӕ тыхтӕ ӕвзардзысты ӕртӕ боны дӕргъы. Конкурсы хӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ равдисой 60 минуты дӕргъы гом уроктӕ. 10 минуты бӕрц ахсы методикон бындурӕвӕрд. 40 минуты бӕрц у архайӕгӕн йӕхи урок. Уый фӕстӕ жюрийы уӕнгты фӕрстытӕн ахуыргӕнджытӕ дӕтдзысты дзуаппытӕ. Ӕвдӕм февралы та райдайдзысты конкурсон фӕлварӕнтӕ. Ацы конкурсмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхицӕн бирӕ цыдӕр ногдзинӕдтӕ райстон. Цыфӕнды урокмӕ цӕттӕгӕнгӕ дӕр ахуыргӕнӕг зонындзинад райсы, фӕлӕ конкурсон урок уый хуымӕтӕг урочы хуызӕн нӕу. Фылдӕр ахуыргӕнӕгӕн йӕ зонындзинӕдтӕ, йӕ хъуыдыкӕнынад, миддуне кӕны хъӕздыгдӕр, фылдӕр. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхсгӕ дӕр фӕкӕны адӕймаг. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ конкурстӕ тынг ахъаз сты, ахуыргӕнӕг йӕхиуыл цӕмӕй бакуса ӕмӕ уӕлдӕр къӕпхӕныл куыд лӕууа, уымӕн. Хъӕдгӕроны ансамбль Хъуыбады кӕд ӕрӕджы сӕвзӕрд, уӕддӕр ын абонмӕ ис бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Цалдӕр мӕймӕ йӕ архайджытӕ бацархайдтой бирӕ алыхуызон фестивальтӕ ӕмӕ конкурсты. Сӕ иу хӕдахуыр сфӕлдыстадон дӕсныты конкурс Иры фарн. Хъӕдгӕронмӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Ансамблы ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Ансамбль Хъуыбады-йы архайджытӕ ныр Хъӕдгӕроны культурӕйы хӕдзары архайынц цалдӕр мӕйы дӕргъы. Сӕ разамонӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ныры онг сӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Архайынц куыд хъӕуы мидӕг, афтӕ республикон фестивальтӕ ӕмӕ конкурсты дӕр. Баллаты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ансамбль Хъуыбады-йы архайынц 15 адӕймагӕй фылдӕр. Ансамблы архайджыты хсӕн ис суанг сыхаг хъӕутӕй дӕр. Алчидӕр зӕрдӕрайгӕйӕ цӕуы Хъӕдгӕроны культурӕйы артдзӕстмӕ. Мӕнӕ культурӕйы хӕдзары директор Баситы Еза тынг хъӕппӕрисӕй кусы. Ардӕм бирӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц алыхуызон кафджытӕ, зарджытӕ, уӕдӕ ма дзы ӕндӕр кружоктӕ дӕр цӕуы. Алыхуызӕттӕ, театралон, Баллаты Елбарусы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ, уый йӕхӕдӕг уый размӕ бирӕ фӕцыди уыцы ансамблтӕм, зарджытӕм ӕрӕмбырд кодта къорд ӕмӕ ӕртӕккӕ уже цалдӕр ран дӕр уыдысты уым. Уӕлдӕр бынӕттӕ райсынц, фыццӕгтӕ дӕр дзы вӕййы. Хъӕдгӕрон кӕддӕриддӕр хъуыстгонд уыд йӕ куырыхон хистӕртӕ ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕдӕй. Алы бӕрӕгбонмӕ дӕр ӕрвылаз иумӕйагӕй саразынц цымыдисаг мадзӕлттӕ ӕмӕ конкурстӕ. Уымӕй уӕлдай ма бынӕттон культурӕйы хӕдзары ис бирӕ алыхуызон къордтӕ дӕр, куыд кафджытӕ, афтӕ зарӕггӕнджытӕ дӕр. Культурӕйы хӕдзары директор куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ рагӕй фӕндыдис, цӕмӕй хъӕуы хи ансамбль фӕзына ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ бӕллиц сӕ къухты бафта. Хъӕуы хистӕртӕ ӕрбамбырд сты ӕмӕ тынг бацархайдтой, цӕмӕй Хъӕдгӕроны цӕрджытӕ разыйӕ баззайой. Ацы ансамбль Хъуыбады кӕд уӕдӕй рынмӕ иуӕй уыди мӕ бӕллиц, мӕ кӕдӕй уӕдӕй мын сӕххӕст и уыцы бӕллиц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи ӕрбамбырд, уыдоны фӕрцы сӕ сӕргъыл лӕууынц Балаты Эльбрус ӕмӕ Мецъыты Джульетӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, тынг зӕрдиагӕй кусынц ӕмӕ ахӕм диссаджы оркестр нӕм рауадис. Мӕ ӕппӕт хъӕубӕстӕ дӕр цины хуылфы стӕм. Уыдис ӕрӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битары-фырты руаджы скодтой Иры фарн, зӕгъгӕ, фестиваль. Уыцы фестиваль уыдис раздӕр районы хуылфы, Уым дӕр фыццаг бынат райстам, есте та нӕм фӕдзырдтой республикӕмӕ ӕмӕ уым дӕр диссаджы ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстой. Уыимӕ Хъӕдгӕроны ансамбль ӕрӕджы архайдта Ӕрыдоны районы цы конкурс уыд, уым дӕр. Иры фарны бацахстой фыццаг бынат. Уый тыххӕй сын рахай кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уыцы фӕрӕзтӕ хъуамӕ бахардз кӕной ансамблы райрӕзтӕн. Гала-концерты нӕхи дӕр равдыстам хорз, стыр аргъ скодтой, районы радтой сертификат кӕй хуынц уый 400 000 сомы. Ахӕм тырсдзинӕдтӕ. Ис нӕм мӕнӕ, кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ архайджыты кой скӕнон ӕз. Ер нӕм фӕндырдзӕхстӕ цӕуынц махмӕ Алагирӕй. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ тынг маладецтӕ сты, тынг дзӕбӕх архайынц грамотные, ну, музыканты, профессионалы кӕйдӕр загъдау. Ер мӕнӕ дала фӕндыртӕй ӕрма разы байдтам, раздӕр балалайкӕтӕ нӕм уыдис, фӕлӕ ныртӕ Хъазийы фырт феххуыс кодта, цӕрӕнбон бирӕ там нӕ хъӕуы лӕппутӕй иу, ӕмӕ нын дала фӕндыртӕ балхӕдтам, вот иу цалдӕр мӕйы, цыппар мӕйы бӕрц кусӕм дала фӕндыртимӕ. Абон Хъӕдгӕроны фӕсивӕд зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц, цӕмӕй сӕ бынӕттон цӕрджытӕ разы уой культурӕйы хӕдзары куыстӕй. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. 2018 азы Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕз ӕнӕкоммерцион куыстуаты рамбылдтой президенты грантты, се хсӕн национ ӕрмдӕсныйӕдтӕ раздахыны программӕ. Проекты разамонджытӕ систой нымӕтимӕ куыд архайын хъӕуы ӕмӕ цы локалмӕрзӕнтӕ раст куыд быйын хъӕуы, уый ӕвдыст кӕм цӕуы, ахӕм видеоӕрмӕджытӕ. Ныртӕккӕ та проекты фӕлгӕты аразынц дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Бацархайыны дзы фадат ис 200 адӕймагӕн. Ахуыртӕ бабӕрӕг кодтон мӕхӕдӕг. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодтон, уый тыххӕй радзурдзынӕн дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕм зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты иууылдӕр. Ам чи ис, уыдонӕй нымӕтимӕ архайын уарзы алчидӕр. Ӕрмдӕсны къуымбил халгай ӕмбырд кӕны, арӕхстгай йӕ йӕ бынаты вӕры. Ацы куысты сусӕгдзинӕдтӕ куы зонай, уӕд саразӕн ис алыхуызон аив дзаумӕттӕ. Фӕлдӕхт ӕрцӕуы ӕмӕ та иннӕрдыгӕй дӕр йӕ афтӕ тӕнӕг гӕппӕлттӕй равӕрӕм ӕмӕ та йӕ бауайын кӕнӕм. Азӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй тӕнӕг гӕппӕлтӕ раст ӕвӕрд куы рцӕуой, уӕд та сӕ хъӕуы бауайын кӕнын. Ӕртӕккӕ и заманы мӕнӕ ахӕм ис кусӕн дзаумӕттӕ. Раздӕр ӕй кодтой къухӕй, мӕнӕ йӕ афтӕ ӕртыхтой. Афтӕ ӕртыхтой, мӕ код мӕ мын афтӕ бауайын кодтой, бауайын кодтой. Ӕртӕккӕ та цӕмӕй нӕ куысты ахӕм бирӕ рӕстӕг ма хӕра, ма ахса, уый тыххӕй йӕм мӕнӕ мӕнӕ ахӕм кусӕн дзаумайӕ йыл ӕрцӕуӕм, цӕмӕй нӕ куыст тагъддӕр ацӕуа, уый тыххӕй мӕнӕ афтӕ. Мӕ кӕрӕдзи иттӕг мидӕг тагъддӕр ауайынц. Ӕрмдӕснытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ куыст тынг бирӕ уарзынц. Нымӕтын хъуымац фыццаг хатт йӕ къухмӕ чи райсы, уый дзы нал схицӕн вӕййы. Нымӕт тынг диссаджы ӕрмӕг у. Алцыдӕр дзы ис саразӕн. Сывӕллон хуыз куклатӕй райдай ӕмӕ хӕдзары дзаумайӕ фӕуы. Дзаума аразгӕйӕ хъӕуы алцӕмӕ дӕр лӕмбынӕг кӕсын. Фыццагӕй нывӕй куы рафтауынц, уӕд вӕййы тынг стыр. Сӕрыл кӕнынмӕ нӕ фӕбӕззы. Мӕ йӕ цӕмӕй ноджы фӕкъаддӕр кӕнӕм ӕмӕ бауайын кӕнӕм, уый тыххӕй та йӕ ӕруайын кӕнӕм къухӕй. Мӕнӕ йыл афтӕ ӕрхӕцдзыстут, мӕ йӕ мӕнӕ афтӕ уайын кӕнут. Нӕ республикӕйы ацы ӕрмдӕсныйад традицион у, кӕмӕндӕр у зонгӕ йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ, чидӕр та йыл ахуыр кӕны ныртӕккӕ, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр у цымыдисаг. Ацы куыстмӕ мӕ разӕнгард кӕны фыццаджыдӕр уый, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕхи къухӕй кӕй скӕнай, уый зӕрдӕйӕн ӕнцондӕр у, ӕхсызгондӕр. Дыккаджы зындӕрхуызон куыст кӕнын ӕмӕ ацы куыст куы фӕкӕнын, уӕд цыдӕр мӕ фӕлладдзинад ацӕуы. Ӕмӕ дзы тынг бирӕ ӕнкъарӕнтӕ райсын. Уӕлмонц мын вӕййы мӕ зӕрдӕйӕн. Стӕй мӕ алыварс чи мӕ хиуӕтты, уыдонӕн дӕр мӕ бон у сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Исты сын мӕхи къухӕй куы скӕнон, ме куы балӕвар кӕнон, уӕд уыдонӕн дӕр ӕхсызгондӕр уыдзӕнис. Бзарты Аланӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ проекты сӕйраг хӕс у ацы дӕсныйад фӕстӕмӕ раздахын. Кӕддӕр нымӕтимӕ архайын Ирыстон алы сылгоймаг дӕр зыдта, фӕлӕ, хъыгагӕн, нырыккон царды рохуаты баззад. В этом проекте мы решили Проект «Национальная школа войла кӕнын бантыст. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый у стыр ӕнтыстдзинад. Нӕ архайджыты фылдӕр базонгӕ кӕндзыстӕм нымӕты сусӕгдзинӕдтимӕ. Архайджыты хсӕн ис уӕлӕмхасӕн ахуырады ахуыргӕнджытӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый та хорз у уымӕн, ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты фӕстӕ сӕ бон уыдзӕн скъоладзаутӕн амонын дарддӕр. Дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ахӕсдзысты майы онг, ӕдӕппӕтӕй уыдзысты дыууын. Иннӕ къуыри та фӕлвардзысты нымӕтӕй хӕдзарон дзабыртӕ аразын. Нымӕтӕй хуыд дзаумӕттӕ цымыдисаг сты уымӕн, ӕмӕ нымӕт цы къуымбилӕй аразынц, уый ласынц Германи ӕмӕ Италийӕ. Адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн сты пайда, уыимӕ ма дзаумӕттӕ 540 граммӕй фылдӕр нӕ ласынц. Пелиты Сабинӕ, Бититы Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Сбӕрӕг Гасситы Мураты ныхмӕлӕууӕг ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы дыууын фарӕстӕм январы тохмӕ бацӕудзӕн Джерри Форестимӕ. Уый тыххӕй нын нӕ телеканалӕн фехъусын кодта боксеры тренер Сланты Виталий. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ивгъуыд аз июлы Гасситы Мурат кӕй фӕхӕрд украинаг боксер Александр Усикӕн. Уый фӕстӕ Гасситы Мурат рахызт ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзмӕ. Ног уӕзы хӕцын Гасситы Муратӕн нӕ бантыст цӕфтӕ кӕй фӕци, уый аххосӕй. 2010 азы хъуамӕ тохы бацыдаид Джой Давейкӕимӕ, фӕлӕ Гасситы Мураты травмӕйы аххосӕй рингмӕ нӕ рахызт. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.